آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان. مصطفى، نور المصطفى، منبع الأكوان، منبع الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى. حياة الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، روح الأكوان، روح الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، عين الأكوان، عين الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، سر الأكوان، سر الأكوان، نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان، هو المصطفى، هو المصطفى، صلى الله عليه في كل الأزمان. نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين. ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم، أمهاتنا وأمهاتكم، أمهات الحاضرين خاصة، أمهات المؤمنين عامة. إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال. السادس الترتيب على هذه الكيفية. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dapat bersama-sama berhadir, berkumpul di dalam sebuah majlis ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana kita semua tidak bisa berkumpul terkecuali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang di luar sana yang mungkin berkeinginan untuk hadir, akan tetapi Allah tidak mengizinkan. Maka banyaklah hal ihwal, uzur, halangan dan tantangan sehingga mereka tidak bisa berhadir. Ada yang sakit, ada yang sibuk, ada yang kena musibah dan macam-macam. Kita alhamdulillah sekarang tidak kurang satu apapun, sehat, afiat. Selain itu, kita semua diberikan Allah Ta'ala nikmat yang besar untuk dapat hadir di dalam kajian ilmu-ilmu yang itu sumbernya daripada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam selalu kita haturkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga pada keluarganya, sahabatnya, juga pengikut-pengikutnya ila yaumil qiyamah nantinya. Al-Mukarram, Al-Muhtaram, Al-Habib Muhammad Syekh bin Ahmad Maula Khilah yang sampai saat ini selalu mengawal kita, selalu mendampingi kita, selalu memberi dukungan dan semangat kepada kita semua untuk sama-sama menjadi umat yang memang betul-betul punya tanda, punya bukti bahwa kita cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana kita semua membuka jalan di dalam kehidupan kita untuk tidak ketinggalan di dalam mewarisi warisan-warisan yang pernah ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan beliau mudah-mudahan selalu diberi kesehatan, keafiatan, selalu diberi bimbingan-bimbingan ke jalan datu-datu beliau, sehingga kita mendapatkan berkah dengan kehadiran beliau. Para guru-guru agama, alim ulama, dan seluruh tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin, hadirat yang semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita meneruskan kajian kita, di mana kita sudah membicarakan tentang fardu atau rukun wudu. Yang terakhir ialah at-tartibu ala hadhil kaifiyati. Rukun wudu yang terakhir, yaitu yang keenam, ialah tartib. Tartib artinya bersusun. Ala hadhil kaifiyati, atas cara-cara yang sudah dijelaskan di atas atau sebelumnya. Artinya tartib, bersusun, arti bersusun bahasa kitanya kada boleh belungkau-lungkau. Pernah dengar, Bib? Belungkau-lungkau itu pernah dengar lah pian lah? Itu kurang-kurang bisa kada mendengar, bisa pernah mendengar tuh. Belungkau-lungkau pian paham? Loncat-loncat, Bib. Loncat-loncat. Kakanakan tuh bisa kada paham aja beluncau-luncau, belungkau-lungkau. Itu bahasa kampung bahari itu. Lalu kalau sudah dijelasakan, nang pertama rukun wudu ini, nang kedua ini, nang ketiga ini, nang keempat sampai nang kelima, sudah dijelasakan seperti itu, terakhir tartib. Kada bulih baluncat-luncat, kada bulih nomor 1 diandak ka nomor 2, nomor 3 diandak ka nomor 2, kada bulih. Itu arti tartib, basusun bujur-bujur sesuai aturan. Nah, ini tartib. Karena tartib ini termasuk rukun, berarti wudunya apabila urang kada basusun dari 1 sampai 5, kada basusun, berarti tatinggal tartib. Tatinggal tartib berarti tatinggal satu rukun, yaitu rukun nang keenam. Bila tatinggal wudu satu rukun aja, berarti wudunya kada sah. Nah, itu tuh. Nah, di sinilah urang baudu bujur-bujur harus fokus. Bujur-bujur harus bujur-bujur memperhatiakan, sadar, sadar di dalam ketika melaksanakan rukun demi rukun, dari rukun nang pertama kepada rukun nang kedua, rukun nang ketiga, nang keempat, nang kelima, sadar, maka itulah yang disebut sekurang-kurang khusyuk di dalam berwudu. Kita nih sadar, kita membasuh muha nih, kita sadar. Pikiran kita, hati kita kada kamana-mana. Kita menyadari bahwa kita saat ini sedang membasuh muha ketika di dalam berwudu. Itu adalah tingkatan paling randah di dalam berwudu. Apabilanya di dalam berwudu, membasuh muha nang kaya urang jua, lawan sunatnya tiga kali, jadinya sama aja lawan urang. Tapi kada sadar waktu itu, hati kita kada ingat dan kada marasaakan saat itu kita sedang membasuh muha dalam rangka menjalanakan rukun wudu. Berarti kita waktu itu kada khusyuk ngarannya di dalam berwudu. Inilah nang ujar Nabi, "Man lam yakhsya inda wudu'ihi lam yakhsya fi salatihi." Lamun urang mulai baudunya kada khusyuk, maka dapat dipastikan ujar Nabi, lam yakhsya fi salatihi, kada khusyuk jua di dalam sembahyangnya. Nah, ini pentingnya. Makanya kita coba ingat-ingat, kita pengajian di masjid ini kurang lebih setahun. Nang kita bicarakan dalam waktu setahun itu hanya urusan bersuci, sucinya ialah suci di batin. Wudu setelah setahun kita lanjut, kita terusakan, masuklah kita kepada bab masalah wudu. Wudu ini adalah urusan suci di pintangan zahir. Coba lihat ulama mangarang kitab Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi mangarang kitab nang ini. Coba. Urang wali, seorang wali kutub, seorang khalifah daripada Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad mangarang kitab, kada sembarang mangarang kitab. Sidin meletakkan pembahasan di dalam kitab sidin ini terlebih dahulu mautamaakan kesucian batin. Setahun kita bicarakan itu. Masuk tahun nang kedua ini, berapa bulan sudah lewatnya nih kita nih, adalah setengah 2 tahun adakah sudah? Pon? Nah, tahun nang kedua ya kalau kita bicarakan masalah wudu. Wudu ini masalah kesucian nang ada di zahir kita. Artinya nang apa? Ini sindiran lawan kita. Jangan sampai kita hanya maurus suci itu suci di zahir, akan tetapi suci di batin kada diurus. Bulang bulik kita, bulang bulik kita membicarakan kesucian batin, setahunan kita tuh bicarakan. Kesimpulannya, kesucian batin tadi ialah terhimpun di dalam qasidah nang dibaca Haji Isam tadi. Kesucian batin itu kesimpulannya tersimpul di dalam qasidah tadi. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, mala'al akwan, mala'al akwan. Alam semesta ini kadada lagi tatinggal di buncu manapun, walaupun sacuil daripada bagian akwan seluruh alam semesta, terkecuali itu sudah dipenuhi oleh Nur Muhammad. Kadada lagi sasalanya. Walaupun sewilayah jarum aja kadada, karena jarum itu pun diciptakan Allah dari Nur Muhammad, Nurul Mustafa. Sehingga dengan mala'al akwan, Nurul Mustafa tadi disebutkan macam-macam di situ. Hayatul akwan, hayatul akwan. Nang bangaran akwan, nang bangaran akwan. Maksud akwan itu alam, alam nang nampak dan alam nang kada nampak. Akwan. Jadi bahasa Arab alamun itu banyak, banyak. Ada nang mangupas kena nang di bintangan alam jabarut, alam malakut, alam lahut dan macam-macam. Nah, kesimpulannya nang ngaran alam bila disambat di situ akwan, maka di situ sudah tersimpul. Alam apa aja di situ sudah terbuat. Alam manusia, alam pohon, alam tumbuh-tumbuhan, alam binatang, alam jin, alam urang gaib, alam malaikat, alam nang selain daripada itu, seluruhnya disebut akwan. Dan apapun nang termasuk disebut tergolong akwan, hayatul akwan, hiduplah seluruh akwan, hiduplah seluruh alam semesta ini dengan apa? Nurul Mustafa. Artinya, lamun kita menyaksiakan kehidupan nang ada di alam-alam mana aja, baik kita melihat secara biasa, Artinya melihat alam nang kita manusia biasa. Kita melihat kehidupan. Kadada nang kita lihat di situ, kita kada terkecoh dengan kehidupan alam nang kita lihat, alam manusia ini, terkecuali di situ batin kita tetap melihat nang dilihatnya situ Nur Muhammad. Ainul akwan, ainul akwan. Mun kita handak tahu napa garang alam ni napa, akwan tu napa garang, mun handak tahu nang ngaran akwan, nang ngaran seluruh alam semesta tu urangnya mananya, kita handak tahu. Ainul akwan, Nurul Mustafa, Nur Muhammad itulah nang bangaran alam nih. Ainul akwan. Cuman sayangnya sirrul akwan, sirrul akwan. Hanya urang-urang nang memandang dengan sirnya lah hanyar batamuan, hanyar pinandu dan bujur-bujur nampak bahwa alam ni sakalinya sabigian kadada lain, Nurul Muhammad. Andakannya sir. Bila manggunaakan sir, tatamu. Bila kada manggunaakan sir, nang digunaakannya mata telanjang nang ini, tatap ai, oh si anu, oh si anu, oh si anu. Sehingga berat kita handak menghormati urang. Berat kita handak mamuliaakan urang, hingga kita handak mahina urang, hingga kita merasa lebih hebat dari urang lain. Kenapa? Kita hanya tapandang zahirnya. Tapi kalau urang bujur-bujur sir nang digunakannya, siapa sir? Sirrul akwan huwa Nurul Mustafa. Sehingga lawan urang nang taanum, ada urang nang tatuha mau mencium tangan nang taanum pada dirinya. Kanapa jadi mau nang ini? Karena di hatinya kada memandang si anu ni anum pada aku. Inya memandang Nur Muhammad. Inya mencium Nur Muhammad. Inya memeluk Nur Muhammad. Inya memuliakan Nur Muhammad. Kanapa si laki hakun aja mandangari si bini? Bini ni maingatakan si laki. Kada gengsi laki itu mandangari si bini nih bapapadah. Karena memang laki nih pinanya melenceng daripada Nur Muhammad. Lalu si bini nih mamadahi urang, abahnya ai, ulun kada papa pang mun pian bajajalanan malam tu. Cuma jangan jua talalu tangah malam. Han, pian tahu aja kalo, wahini musim culik menculik. Busiah ulun ni diculik urang, nah bapian kamana mancari nang sama lawan ulun? Nang bini kan pintar jua nih marayu. Kada nang kaya itu tuh. Kalau abahnya urang dipikir-pikir, boleh bajajalanan tangah malam tuh, bini nih diganang-ganang, tuh kada ada harapan laki mau maasi nang kaya itu. Bamamai badahulu nang kaya itu. Urang sambil dipupusuti bumbunan laki itu nah. Mun hakun jua lakinya. Ai Arab tuh pian, Arab tuh kita pusut kapalanya, kita pegang janggutnya nah, kita elus, wah himung banar inya. Tapi bila tajapai buritnya, oi Arab. Eish hada anta? Qalil adab, anta dabbah jarnya, padahakannya binatang kita. Tajapai, padahal kada sengaja tajapai buritnya tuh. Tapaling lawan kita, kita dipusut urang kapala sarik. Japai urang janggut, kurang ajar banar nang ini. Japai urang burit lagi pang. Wah, tuh kita. Sambil balalamahan aja, lalakian tuh kalah bebinian nih lawan nang lamah-lamah. Mun bakakarasan lawan lalakian kalah karasnya, lakian tuh karas badahulu dah. Kanapa si laki hakun aja mendangari, napa garang umanya? Iya, manang kaini pang abahnya ai nah, ulun kada papa lawan pian nih. Sabalumnya ulun banyak-banyak minta ampun pang. Kada saharusnya pang ulun nih nah memberi masukan lawan pian nih. Cuman ulun sudah barapa bulan nih manahani nah. Gair jua pang mun ulun nih kada sampat mamadahakan lawan pian. Mamadahi napa garang? Kada papa, pian bajalanan nang kaini-kaini batangah malaman tu han. Kamana? Ulun ni kada kakaruan guring kada. Han, takutan jua pang kita. Apalagi pian misalnya bakumpul-kumpul nang kadada artinya jua, maapa jua. Baik, di sini kita nah, membaca napakah? Han. Atau kita rasa tapanasi, si anu tuh hanyar berapa tahun kawin, lima sudah anaknya, kita saikung tia saikung, tambahi kah lagi? Mun pian haur bajalanan aja, pabila kita manambahiakan umat Nabi Muhammad nih? Laki kada tasinggung, laki nang bailmu kada tasinggung. Kanapa? Inya kada memandang ini bini. Inya memandang setiap kebenaran itu manba'ul akwan, sumber dari seluruh alam semesta nang bagus-bagus itu Nurul Mustafa. Manba'ul akwan, manba'ul akwan. Sumber segala kebaikan apa aja sumbernya Nur Muhammad. Apabila kita, batin kita isinya nang itu aja, maka tercapailah nang ngaran kesucian batin. Dengan kesucian batin inilah akan tercapai dan terwujud persatuan dan kesatuan. Kenapa? Karena kada disatuakan, inya tetap bersatu. Kenapa jadi bersatu? Inya memang satu. Si anu dari Nur Muhammad, urang nang itu bujur ai katurunan anu, urang tu bujur ai inya urang anu, lain urang Sambah lain, inya hanyar banar diam di sini. Kada memandang hanyar, kada memandang lawas, sama. Aku Nur Muhammad, inya Nur Muhammad. Inya mulia karena Nur Muhammad, aku pun mulia karena Nur Muhammad. Kadada kamuliaan diri sorang ni, kadada, kecuali kamuliaan itu sababnya Nur Muhammad. Uma mun nang kaya ini, pian lah, kita ni sasambaan ni pandangan hati tu nang kaya itu aja. Ya Allah. Badangsanak barataan. Kita ni badangsanak barataan. Badangsanak. Terlahir dari Nur Muhammad. Di mana aja badangsanak terlahir sama dari Nur Muhammad. Sabulan lagi nah kita bulan kelahiran. Kelahiran siapa? Kelahiran urang nang sempurna makrifatnya kepada Allah dan urang nang betul-betul menunjukakan dan menyebabakan alam semesta nang asalnya kadada menjadi ada karena nurnya, yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita dipanjangakan umur, betamuan kita dengan bulan yang penuh keberkahan dan kemuliaan, karena di bulan itu terjadi kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suci batin kita. Kadada lagi kita handak marandahakan, kadada lagi kita handak mencemooh si anu, kadada lagi kita modelnya merasa diri lebih hebat dari urang lain tuh kadada. Karena hati kita nang kita gunakan untuk memandang, hati kita nang kita gunakan untuk merasa. Nang dirasakan hati, ya Nurul Mustafa tadi. Nurul Mustafa. Itu kasidah Nurul Mustafa itu kalau disyarahakan, aduh, aduh, rami banar itu. Kanapa ikam wahini jar pina ubah pada dahulu? Kanapa jar kawan dahulu pina pelalau-pelalau aja bapandir, asal aja tarambus lawan urang bapandir, kada tahu urang tasinggung. Urang tasinggung, badahulu ikam nang mahantamnya, padahal ikam jua nang manyinggung urang. Wahini ikam ni ma ramahnya lawan urang, ma baiknya lawan urang. Dahulu gotong royong kada bisa hadir ikam ni. Wahini pa iyanya banar wahini ikam ni. Kada kawa mendangar urang di masigit babarasih, pandahulunya ikam hakun maninggalakan gawi, hakun maninggalakan itu dan kesibukan macam-macam. Kanapa wahini nih? Ya, aku itu pang sudah, aku mulai sadar dan aku tahu sudah. Oh, sakalinya alam semesta nang ini satu aja. Sakalinya kita ni badangsanak barataan lah. Ikam dahulu ku tampar aja kalau aku banyak minta ampun banar lawan ikam dahulu han. Banyak minta ampun ikam, tapacul kalau gigi ikam dahulu ku tampar jar. Ih pang jar. Mamaapi kada ikam jar. Mun kada maapi ku tampar pulang nah jar. Nah, tu. Tu kada betaubat ngarannya bibai. Cuma ancam ngarannya. Kada mau lagi ramah lawan urang. Dahulu bila datang ke rumah tuh Kada bisa baassalamualaikum lawan bini. Langsung bamamai aja. Talambat mambukai aja, uma nang ngaran bamamai. Pabubuat mintuha. Ada ni kada, panyabar, panyayang lawan bini. Ma jar nang bini ai. Imbah pangajian malam Sabtu nang ini lakiku ni asa hanyar kawin kami jar. Sayang banar, parhatian banar. Oh, sakalinya laki napa? Sakalinya pandangan laki tambus ka dalam. Kada wani lagi handak pina nang palalo-palalo lawan bini nang pina handak sakahandak tu kada lagi. Karena tapandang si bini ini Nur Muhammad. Mamuliakan lawan bini kan apa? Mamuliakan Nur Muhammad. Itu laki. Kaya apa mun bini pulang? Ayo. Bini mamandang laki, mau mandahulu laki. Jar nang laki, aku ni bapikir-pikir isuk ni kamana kah bajajalanan kah, tapi kawa di rumah kada, kada kawa tasalah sadikit. Mamamai nang bini, anak tajarungkup lah. Roko habis, abut nang bini bamamai jua. Hakun aja pang manukarakan, tapi sambil bamamai. Ada ni kada bamamaian lagi, kada. Mai, sayang basayang dua lagi bini. Nang saikung pandangan Nur Muhammad, nang saikung mamandang Nur Muhammad. Napa ada? Nang ngaran basasayangan tadi pang, bah. Waduh. Mbahnya itu kada lawas, baganal parut bini. Lahir, lalu Nur Rahmah aja munnya babinian misalnya. Han, kaya apa? Mbahnya nang lalakian, lalu Muhammad Nur ja. Mbah. Han, bagus jadinya. Bakandaraan dua laki bini, bu, nang bini bisa banar. No, pisit ragapan. Indah talapas Nur Muhammad, maksudnya ni Nur Muhammad. Apalagi ngaran laki Muhammad Nur badahulu. Adakah kira-kira Muhammad Nur sini? Adakah? Nah, minta maaf banar. Wah. Nah. Ada nang laki pulang lawan nang bini, uma handak turun pada rumah aja, nah, maingkuti. Napa jar nang bini, ulun kawa aja. Kada, aku kalau kada takut aku ni yang ai kalau kahilangan Nur Muhammad nang ada di wadah ikam. Wah, boh kada jua aja. Bujur jar nang laki, mun ikam ni kadada, apalah artinya hidupku. Oh. Jangan ganal baju babinian, kada tahu pandir laki nang itu nah, tu masuk ka dalam. Apalah hidupku tanpa Nur Muhammad. Itu maksudnya babinian ai. Ha. Nyaman kalau mun mangaji. Ha, nyaman. Coba kada umpat mangaji, kada tahu. Ya, haur bakacakut aja tiap hari lu dua laki bini. Bini kada kawa bapandir, hantaki batisnya aja. Kok napa garang ikam nih, jar. Wah, apa ikam? Aku jangan ikam, apa ikam? Aku tampiling jar. Wah, bodoh. Ngalih banar ngini. Oh, Nang bini pulang laki datang, datang bagawi nih, baik di pasar kah. Ma, nang bini menyambut. Nah, handak assalamualaikum tadahulu bini. Assalamualaikum yayang. Bah, waduh, hai, manis banar Bib ai. Hah. Aduh, hai. Coba, coba, coba akan pian-pian. Gun samba aja lu coba akan nang kaya itu nah. Malam ini nah. Akan bujuran, ini bujuran pian. Rasulullah itu datang dari luar rumah, dari tempat mana aja, dari luar rumah, kada pernah Rasulullah itu salang mahadang di luar rumah. Ketika datang Rasulullah, Sayyidah Khadijah langsung membukakan lawang, menunggu kedatangan Rasulullah. Ayo. Hebatnya Khadijah. Coba pian pan, coba Khadijah tuh pian, coba pian luar biasanya. Khadijah itu kenapa jadi sampai sekarang nama sidin tetap eksis. Ujar orang lain eksis. Ya kalau eksis, tetap mengudara, tetap di mana-mana disebut orang, tetap jadi idola bagi setiap siapapun. Khadijah, kenapa Khadijah jadi nang kaya itu? Khadijah tu adalah orang nang tinggalam, sirna diri sidin, awak sidin tu kadada lagi, tenggelam di dalam wujudnya Rasulullah. Buktinya apa? Khadijah kada mikirakan diri sidin. Harta, harta pian. Gunaakan pian ke mana? Gunaakan. Tanaga Khadijah habis-habisan tenaga. Ayo. Nama kebangsawanan Khadijah. Khadijah tu keturunan bangsawan. Rela ditinggalakan sidin, bukan sebagai bangsawan lagi sidin, tetapi Khadijah adalah istri seorang nabi nang bernama Muhammad. Kadada lagi nang jaka kita urang Banjar tu gusti manggusti tu kadada lagi. Ditinggalamakan sidin. Iya, nang sampai ketika keluarga-keluarga sidin nang bubuhan bangsawan-bangsawan nang ini tadi, bubuhan napa nang urang wahini menyambat ada, no, bubuhan nang sugih-sugih itu napa ngarannya, bubuhan, Allahumma shalli ala Muhammad, bubuhan sultan, sultan, bubuhan sultan. Khadijah tu keturunan bubuhan sultan-sultan, urang tajir-tajir. Habis harta sidin nang dua per tiga kekayaan nang ada di kota Makkah itu ampunnya Khadijah. Ketika sudah kawin lawan Nabi Muhammad, habis. Diunjuk sidin lawan Nabi Muhammad gasan digunaakan apa? Untuk Nabi Muhammad berdakwah. Lalu kaluarga ni malihat, uma Khadijah sakit banar, wahini sakit banar, baju batambal, Allah, awak kurus, kada taurus, sehingga kaluarga sidin batakun, Khadijah, kami ni nah kada apa-apa pang, aku ni siapa marina ikam kalo. Aku ni siapa? Aku ni sapupu ikam kalo. Aku ni siapa? Aku ni kawan ikam dekat-dekat, handak batakun lawan ikam Khadijah. Nangapa jar Siti Khadijah, napa nang ditakunakan? Kami malihat Khadijah ai, kehidupan ikam setelah ikam kawin lawan nang bangaran Muhammad ni Khadijah ai. Kehidupan ikam jauh dari dahulu Khadijah. Dahulu ikam sebelum kawin lawan Muhammad, bahkan Muhammad tu aja anak buah ikam. Bahkan Muhammad tu aja maambil upah lawan ikam. Ikam banyak bisi anak buah dahulu, ikam banyak bisi sesuruhan. Wahini ikam maurus rumah tangga saurangan. Bahkan di rumah tangga ikam kadada lagi perabot-perabot nang kakaya nang dahulu, nang kakaya buhan sultan-sultan. Itu kadada lagi, habis. Seadanya wara. Nah, kami ni handak batakun lawan ikam Khadijah. Ikam bahagia jua kah imbah kawin lawan nang bangaran Muhammad ni Khadijah? Bahagia lah ikam mah? Itu aja takunan kami. Coba sahutan, sahutan Sayyidah Khadijah napa? Ujar Khadijah, sampai saat ini, jar Khadijah, ulun kadada lagi tapikir ulun ni bahagia kah kada kah kawin lawan Muhammad ni, ulun kadada tapikir. Nang ada di pikiran ulun, Nabi Muhammad ni bahagia kah lawan ulun kawin. Ulun mikirakan sidin tu kaya apa sih supaya sidin tu bahagia. Itu aja nang ulun pikirakan. Ulun kada mikirakan diri ulun. Urang nang karam di dalam wujudnya Rasulullah. Kadada tapikir lagi gasan dinya, kadada. Itu nang jadi Khadijah tu eksis sampai ke wayahini. Betapa mulianya Khadijah. Siapa ada wali kutub, wali kutub nang di bagian kota mana, bagian belahan dunia mana, nang karamatnya setinggi Khadijah? Kadada. Kenapa? Khadijah saking mulianya, saking diberi Tuhan karamah, kemuliaan, Allah titip salam kepada Khadijah. Adakah wali nang kaya itu? Kada. Wali kutub si anu aja, si anu tu wali kutub, si anu kutub anu, si anu kutub anu, si anu wali anu. Kadada Allah Ta'ala kirim salam tu, kadada. Khadijah, Allah melewat Jibril. Jibril datang melewat Nabi Muhammad. Wahai Nabi Muhammad, ulun datang ke sini. Nah, pertama ulun handak batamu, nang kedua ulun handak menyampaikan sesuatu. Nangapa jar Nabi Muhammad? Ulun disuruh menyampaikan ka wadah pian supaya pian kena menyampaikan lawan Khadijah. Nangapa? Allah batitip salam lawan bini pian nang bangaran Khadijah. Bayangkan. Kadada keramat nang labih hebat dari itu. Kalau bisa tarabang, burung, Ya kalo. Mun baya bajalan di atas banyu, iwak tu guring dalam banyu. Jadi mun wali tu karamatnya cuman bisa bajalan di banyu aja, kalah lawan iwak. Hah. Guring iwak tu, baanakan dalam iwaknya, bidannya siapa kah? Kada tahu kita. Hah. Khadijah. Wah. Artinya nang apa? Asalnya Khadijah bukan siapa-siapa. Asalnya Khadijah tidak terbilang orang nang eksis. Asalnya Khadijah cuma terbilang sebagai orang nang kaya raya. Tetapi setelah Khadijah bujur-bujur melepaskan wujud diri sidin dalam semua profesi apapun, dilepas sidin, sidin hanya maumpati Nabi Muhammad. Sidin hanya mamikirakan Nabi Muhammad. Sidin hanya membela Nabi Muhammad. Sidin hanya memberi dukungan kepada Nabi Muhammad. Sidin seluruh apapun yang ada di wadah sidin sudah digunakan sidin untuk membahagiakan Nabi Muhammad, sehingga Khadijah, lihat, Bani Alawi nang punya karamat nang macam-macam. Bani Alawi buhan habaib dari keturunan Sayyidina Husain. Anak siapa itu? Anak dari Sayyidah Khadijah. Keturunan daripada Sayyidina Hasan. Para habaib nang keturunan daripada Sayyidina Hasan. Siapa itu? Asalnya mamanya Sayyidah Khadijah. Kenapa jadi mereka para habaib dan semua itu mulia, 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 mulia? Kenapa? Mamanya urang nang bujur-bujur mengorbankan seluruh kehidupan dan dirinya demi Rasulullah, sehingga punya keturunan-keturunan nang hebat-hebat. Coba mun babinian tu nang kaya itu, gunaakan hidup tu untuk Nabi Muhammad. Dimapa untuk Nabi Muhammad menggunakan? Gunakan hidup tu untuk mahidupakan sunnah dan ajaran Nabi Muhammad. Bakti lawan laki. Kenapa jadi bakti lawan laki? Karena memang Allah memerintahkan supaya bini tu bakti lawan laki. Itu syariatnya. Tapi hakikatnya kenapa jadi bakti lawan laki? Aku kada melihat lakiku terkecuali aku hanya melihat di wadah lakiku tu Nur Muhammad. Itu nang jadi aku bakti banar. Karena Nur Muhammad ada di wadah lakiku. Laki kenapa jadi perhatian banar lawan bini, sayang banar lawan bini? Uma, apa ngarannya? Apa? Romantis, romantis. Romantis banar lawan bini, uma. Bah. Nang balum-balum nih, nang imbah pangajian nih romantis, baubah tu pang, pokoknya bebinian siap-siap aja. Bah, mun nang sudah nang 50, 60 nih romantis nang apa? Oh, itu nang asik banar. Laki misalnya 60, bini umur 50, laki baubah jadi romantis tuh kada kisah lagi. Pokoknya bilanya bagagayaan badua tuh taliur berdua. Gigi habis sudah. Napa? Uma jurang sidin tuh nya asiknya lah. Nya nyamannya dipandang wahini. Ih, napa? Berkat bujur-bujur hati tabuka, hijab hilang. Kada tapandang si A, si A, si A, kada tapandang, tapandang Nur Muhammad aja lagi. Satahunan kita membicarakan itu. Masuklah kita kepada wudu. Sadar-sadarlah kita. Ketika kita membasuh muha, oh, kenapa jadi membasuh muha? Aku sedang berwudu. Aku sedang melaksanakan rukun wudu. Hakikatnya semalam sudah tahu aja. Bilanya ainul akwan, nang bangaran akwan, nang bangaran alam semesta, termasuk diri kita, itu bandanya atau disebut dengan bahasa lain bahan bakunya Nur Muhammad. Berarti nang sedang berwudu membasuh muha ni Nur Muhammad. Buktinya pulang dengan jelas, inya cara membasuh muha samalam caranya menuruti cara Nabi Muhammad. Wah, jelas banar, napa lagi? Di mana lagi kita hendak talindungnya dari Muhammad, dari nang bangaran Nabi Muhammad? Di mana? Di mana Nabi Muhammad tuh pernah kadada di dalam kehidupan kita walau satu nafas pun? Pernahkah kadada bila sudah paham nang kaya ini? Inilah nang disebut oleh Habib Abdurrahman bin Abdurrahman Segaf. Habib Abdurrahman bin Abu Bakar Habib. Abdurrahman bin Abu Bakar Segaf, gitu Habib. Urang nang pertama punya fam Segaf, Habib Abdurrahman nang bergelar Faqih Muqaddam Tsani. Ujar sidin apa? "Lau ghaba anni Rasulullah tarfata ainin," bilanya aku nih jar sidin sekedip di mata aja Rasulullah tuh kadada dalam pandangan batinku, sekejap di mata aja pandanganku nih lupa memandang Rasulullah, tahijab, kada kawa memandang adanya wujudnya Rasulullah tuh. "Ma adadtu minal muslimin," ku kada sanggup aku memadahakan bahwa aku ini termasuk urang nang selamat. Ku kada selamat karena aku kada termasuk urang Islam. Nang ngaran Islam tu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mamusyahadahakan wujudnya Allah di dalam wujudnya Rasulullah. Tu selalu bilanya sedetik aja kada bersyahadat, sedetik aja kada menyaksiakan nang bangaran wujudnya Muhammad, berarti kada Islam. Secara fikihnya nang kaya ini. Secara fikihnya nang kaya ini. Ini misal, ada urang Islam mengaji sehari itu 5 juz, sembahyang sunat, kesaksian wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku selalu bersaksi. Coba halusi bahasanya tuh. Asyhadu tuh fi'ilnya fi'il mudhari'. Mun urang sekolah tuh tahu fi'il mudhari' nang nomor berapa? Nomor 13. Domirnya aku. Bahasa Hulu Sungainya domirnya andika. Eh, salah, salah. Aku jua ya, mun andika tuh ikam. Nah, daku. Aku. Bilanya fi'il mudhari' nang dipakai, berarti itu zamannya zamanul hal wa zamanul mustaqbal. Zamannya, masanya nang dipakai ketika fi'il mudhari' itu pemahamannya ialah masa mulai maucapakan sampai ka mati. Asyhadu, aku besaksi. Napa nang besaksi? Bahwasanya Nabi Muhammad itu sebenar-benarnya bukan sekedar Nabi Muhammad, tapi sebenarnya Nabi Muhammad itu Rasulullah. Urang nang diutus Allah kada pernah ditarik dari alam semesta oleh Allah. Selama-lamanya sudah sekali diutus, maka Nabi Muhammad inilah nang bujur-bujur beraksi. Nabi Muhammad lah nang bertugas. Nabi Muhammad lah nang bujur-bujur, apa ngarannya, menjalanakan aktivitas seluruh alam semesta. Ha, makanya dalam Al-Quran, ada dalam Al-Quran. Kenapa? يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Ujar Allah Ta'ala, wahai kekasihku Nabi Muhammad, kami telah mengutus engkau. Kami telah mengutus engkau. Untuk apa kami telah mengutus engkau? Syahidan, sebagai urang nang menyaksiakan. Tafsirnya syahidan ay hadiran. Kami telah mengutus engkau sebagai urang nang hadir terus-menerus, ada terus-menerus, eksis terus-menerus, kada pernah kadada. Ini seharusnya nang bujur-bujur kita saksiakan. Wujudnya Nabi Muhammad tuh kada pernah kadada. Ini jalannya nang supaya kita itu sekedip di mata aja kada pernah lupa lagi lawan Nabi Muhammad. Ini sebenarnya nang ainul akwan, ruhul akwan, rohnya alam semesta ini, rohnya Nurul Mustafa. Berarti pada ketika kita baudu, bujur ai jasad kita nang baudu pinanya. Tapi sebenarnya hakikatnya jasad kita ini kada kawa baudu amunnya kadada mengandung Nur Muhammad. Berarti hakikatnya nang baudu tu Nur Muhammad. Ayo, jadi kita baudu nang kaya itu jadinya. Iya nang ngaran khusyuk ngarannya. Bila khusyuk ketika berwudu, sembahyangnya dijamin khusyuk jua. Habis tentang masalah wudu. Habis. Adapun semalam membasuh, menyapu talinga, itu hukumnya sunat. Jangan ditinggal. Kenapa jangan ditinggal? Padahal sunat. Mun ditinggal pang kaya apa? Lamun secara fikih, secara syariat, lamun menyapu talinga, keduanya ini tuh hukumnya sunat, ditinggal kada apa-apa ai, sah aja wudunya. Sah aja wudunya. Tetapi bagi urang nang punya pandangan sunat itu bukan nang artinya bila digawi bapahala, bilanya kada digawi kada badosa, kada nang kaya itu. Tapi inya mamandang sunnah ni nang apa? Sunnah ni mairingi Rasulullah. Manggiringi Rasulullah. Coba, coba. Kita nih misalnya, jakanya kawa tu lah, jakanya kawa kita sembahyang bajamaah. Sembahyang bajamaah nang itu lamunnya ujar imam, "Allahu Akbar." Pasti kita imbahnya imam Allahu Akbar, kita pun Allahu, indah kita tatinggal. Kenapa bilanya tatinggal? Paling kada banar kurang pahalanya. Karena sebesar-besar pahala sembahyang berjamaah ialah urang nang panduhuluan ketika imam takbir Allahu Akbar. Hanyar langsung Allahu Akbar. Kada nang baliwa-liwa tuh. Tahu aja urang sudah istawu, istawu sufufakum. Eh, rapatakan, rapatakan saf, siap sabarataan sudah. Kanapa? Indah tatinggal. Sah, sah lah nyamunnya balambat, talambat, jar imam. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar, badudi sah ai. Cuman berapa tatinggalnya jarak antara inya dengan takbir imam. Di situlah membedaakan urang tu dengan si imam tadi. Ini imam di dalam sembahyang. Kaya apa mun sayyidul imam, al-imamul a'zam, huwa sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini selalu bergerak, selalu bergerak kepada Allah Ta'ala. Kita batinggal, berarti samakin jauh kita lawan sidin. Indah. Kada hakun maninggalakan sunat. Mun tatinggal sunat, berarti tatinggal langkah kita daripada langkahnya Rasulullah. Makanya di Hadramaut ada urang, urang ini habib, habibnya alim, datang ka wadah saurang habib nang wali. Batakun, "Habib, ulun handak batakun, Bib." "Iya," jar habibnya, "napa?" "Ulun handak batakun, Bib ai. Ulun ni kan habib, pian habib. Di sana tuh habib ada bangsanya ini, ini, ini. Banyak bangsa habib tuh." Jadi kalau ulun handak batakun nang ini, Bib ai, habib nang ini, habib nang mana nang paling tinggi derajatnya? Bangsa nang mana? Hamsi kah, Al-Idrus kah, Assegaf kah? Nah, apa bangsanya nang paling tinggi? Dijawab oleh habib itu tadi. Ujar sidin, habib nang paling tinggi derajatnya ialah habib nang paling sempurna mengikuti datunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan fam, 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 anu, kada. Datunya nang diikutinya, Rasulullah nang diikutinya. Semakin sempurna, semakin urang itu paling mulia di hadapan Rasulullah. Nah, kita kaitu jua. Semakin kita ini paling banyak, paling sempurna, paling bujur-bujur mengikuti kepada junjungan kita Nabi Muhammad, maka sekadar itulah kedudukan kita di hadrat Rasulullah. Semakin sedikit, semakin jauh. Kita handak tahu, kita ni urang nang paling jauh kah, urang nang paling parak kah lawan Rasulullah? Lihati diri kita. Sunnah apa nang sudah kita laksanakan? Baik secara zahir ataupun secara batin. Sudah berapa sunnah-sunnah nang kita hidupakan di dalam diri kita, di dalam kita berumah tangga, di dalam kita menghadapi bini, di dalam kita menghadapi anak, di dalam kita bertetangga, di dalam kita bakawan, di dalam kita macam-macam. Semuaan. Berapa sudah? Semakin banyak, semakin sempurna, semakin dekat dengan Rasulullah. Nah, ini nih yang penting banar nih. Minum dulu nih. Sponsor. Ayo. Lalu kada mau meninggal, walaupun itu sunat. Di antara sunat wudhu. Di antara sunat wudhu. Mulai awal aja dahulu nah. Di antara sunat wudhu ialah nang pertama kali urang baudu itu ialah lamunnya ada, munnya ada. Ketika baudu itu nang sunnah duduknya itu ialah duduk pada sesuatu. Ya, anggaplah di situ ada bangku atau kursi diulahakan atau ngarannya kadudukan. Baduduk, kita baudu tu baduduk, kada batungging, kada badangkak. Nah, kaya itu tu, mun kita handak baulah pauduan, harus baulah, munnya mampu baulah kita ada kadudukan gasan baudu. Itu nang pertama, sunnah. Artinya saat kita baudu dan kita duduk pada waktu berwudu, duduk. Mun kadada bangkunya, kadada kadudukannya, kan ngalih handak baduduk, basah burit. Duduk pada sesuatu nang kaya ini kan duduk ngarannya nah. Nah, pada ketika kita melaksanakan berwudu dan kita duduk, berarti kalau itu hukumnya sunat, Rasulullah tu baudunya nang kaya itu. Lalu handak mamusyahadahakan Rasulullah pada waktu baudu, mudah. Karena caranya kita berwudu, caranya duduk seperti Rasulullah duduk di waktu berwudu. Lalu nyaman maingatakan Rasulullah. Munnya cara zahirnya sudah balain, lalu tangalih. Nah, jadi di rumah tu, munnya kita kadada bisi bebangkuan, nukar. Kada kawa nukar, baulah. Nah, jangan laki disuruh duduk, suruh barabah. Bini duduk di atas laki, itu bagantian umanya ai. Oh, kada, jangan, lain. Disuruh tu ada kedudukan. Satu, itu sunnah hukumnya. Lalu mudah, seakan-akan, ujar guru bahari, seakan-akan pada waktu kita duduk di dalam berwudu, kita seakan-akan kada melihat wujud kita. Kita melihat wujudnya Rasulullah nang di batang tubuh kita saat itu sedang, apa tuh bahasanya? Terlaksana, terrealisasi caranya Rasulullah. Nah, sudah kalau rasanya pabila sama minggu tangah bulan tadi kan nang ulun kisahkan nang tasalah ragap. Ya kalo, tasalah ragap, tasalah ragap mintuha. Kanapa? Kanapa jadi taragap mintuha? Ada alasan. Kada kawa sarik mintuha. Kanapa? Dasar mirip banar lawan bini saurang. Pangawak sama. Nah, minyak harum sama. Pas tabalujur mainjam baju bini saurang mintuha. Maragap langsung, mencium langsung. Oh, jadi kanapa ini? Siapa nih? Oh, dicangangi mintuha, oh, mah handak bukah ka mana bukah. Nah, kanapa jadi gitu? Karena mirip. Baik diri kita nang baudu, nang duduk itu tadi dapat marasaakan syuhud batin, marasaakan pandangan hati kita memandang diri kita, di diri kita ini nah nampak Rasulullah, bukan mengaku Rasulullah ini, jangan salah paham lah. Pandangan hati kita ini nah memandang kepada Rasulullah tuh nyaman karena gawian nang ini mirip dengan gawian Rasulullah. Kita melihat urang pang baudu, urang baudu, kita melihat nang itu asa melihat Rasulullah. Artinya melihat rahasia nang dikandung urang nang itu tadi ketika inya berwudu sedang dalam keadaan duduk. Paham ya kalian lah? Nah. Nang kedua, sunat wudu itu selain beduduk itu tadi, lalu Membuka banyu tu sedikit aja. Jangan kadarasan. Rasulullah itu baudu, baudu sidin. Baudu, baudunya Rasulullah tu sekitar kurang lebih daripada 200 apa? Miligram, mililiter, miligram, han, tu timbangan itu, Bib lah. Kada banyak. Ya, anggaplah sekitar sacangkir nang kaya ini aja. Mujur. Kita ni patuh nang membuka hanyar handak duduk aja nang aja. Cret, ya sudah. Cangang kawan di higa, napa basah? Tu kita tu. Baya nang di ujung membuka, nah aja banyu tik, tik, tik. Ya, napa saurang sini kada maingat? Sadikit aja, jangan mubazir. Ha. Kedua. Nang katiga, lamun handak labih sempurnanya lagi, ketika handak mambuka banyu nang di keran nang itu tadi, karena kita wahini musim bekeran, jarang ada urang di sungai lagi. Ketika handak mambuka, balum tabuka lagi, beri salam dulu lawan Nabi Khidir. Beri salam lawan Nabiullah Khadir. Ada Khadir bacaannya, ada Khidir, ada Khaidir. Nang mana nang bujur? Bujur ketiga-tiganya. Jadi tasarah aja. Nabi Khadir kah? Nabi Khidir kah? Nabi Khaidir kah? Iya aja urangnya. Siapa urangnya? Balya bin Malkan. Gelar sidin siapa? Abul Abbas. Balya bin Malkan. Jadi Sayyidina Al-Khadir, Abul Abbas, Balya bin Malkan. Bila urang mengetahui nama Nabiullah Khadir alaihi salam, maka urang tu dijamin matinya husnul khatimah. Dihapal ai. Sayyidina Al-Khadir, Abul Abbas, Balya bin Malkan. Nah, jarang ada urang bisi ngaran Balya nih, jarang. Malkan, jarang jua Malkan. Nang banyak Mulkan, Mulkani, ya kalo. Malkan jarang. Beri salam dahulu. Assalamualaikum ya Nabiullah Khaidir atau Nabiullah Khadir atau Nabiullah Khidir alaihi salam. Ulun permisi nah, handak manggunaakan banyu untuk menjalanakan ajaran Rasulullah. Hanyar ai buka keran, ah, buka keran bagamat. Kanapa jadi nang kaya itu lebih sempurnanya? Karena urusan banyu, banyu nang di mana aja, baik banyu nang di atas ataupun banyu nang di permukaan bumi, nang di bagian mana, lautan mana, sungai mana, sumber mana, pancuran mana, air terjun mana, seluruh banyu nang ada di dunia nang ini, Allah manugasakan untuk menjaga dan maaturnya ialah Sayyidina Al-Khadir alaihi salam. Artinya bahasa kitanya, banyu tu haknya nang punya hak Nabi Khadir. Mun hak Nabi Khadir, mun bagian sidin, Allah manugasakan secara resmi lawan sidin, kita kada bapadah, kada baizin, kurang adab ngarannya lawan sidin. Nah, nang kaya itu tuh. Imbahnya nang kaya itu tadi, lalu kita disunnahakan membasuh kedua tangan kita sampai kepada ku', bahasa Arabnya. Ku' itu buku tangan. Kalau nang di bawah semalam buku lali, ini kan buku tangan. Kita membasuh disunatakan kedua belah tangan kita ini disunatakan. Sambil membaca, munnya kada hafal tu kena dilihati bahasa ini kan live kalo. Nah, kawa diulangi artinya. Napa nang dibaca sambil membasuh kedua telapak kedua tangan kita nang ini sampai ke pergelangan tangan kita ini. Nah, nah, nah. Nah, dibasuh sambil membaca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahuran. Alhamdulillahilladzi Ja'alal Islama nura wal ma'a tahura. Dibaca, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahuran wal Islama nura. Nah, tapaling tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahuran. Syukur, alhamdulillah kepada Allah nang telah menjadiakan banyu ni suci. Sambil basuh tangan. Wal Islama nura, dan menjadiakan agama Islam tu sebagai cahaya bimbingan. Lalu kita membaca sambil nang itu, tuntung nang itu, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahuran wal Islama nura. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Tu basuh tangan aja hanyar, panjangnya jar. An, tu kita tu banyaknya nang dibaca jar. Pabila tuntungnya baudu. Nyamannya kada tabiasa itu pang. Kanapa jadi urang hakun bangalih-ngalih baudu nang mahapali bacaan itu tadi? Demi cintanya dengan Rasulullah. Demi cintanya kepada Rasulullah. Sekali lagi nah, doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura wal Islama nura. Nah. Baitu pulang, Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Tuntung basuh tangan. Tuntung basuh tangan. Imbah tuntung mambasuh tangan, barasih tangan. Lalu saat itu mambarasihi gigi dengan bersiwak. Bersiwak. Lah, nah, semalam ingat ai kalau sudah. Rasanya sudah kalau mencontohkan di sini lah. Bersiwak tuh mengikutinya nang kaya ini. Ini jari talunjuk lawan ibu jari mangapit, mamicik lawan kayu siwak. Sekedar kurang labih sa ini, saukuran ibu jari ngapit. Lalu mahunjurakan, maurak. Telunjuk apa nang ngarannya? Ini telunjuk apa ngarannya? Ya, telunjuk ulun jua ini. Di Kering bipai purun banar buhan di Kering tu pian lawan ulun. Jar ulun ni telunjuk apa? Telunjuk hantu jar. Uma, uma. Ulun padahakannya hantu pian. Buhan di Kering tu. Saking jujurnya buhannya ni, uma jar ulun. Kada urang-urang lagi nyambat ulun hantu. Nah, telunjuk tangah. Nah, ini diandak batatai lawan telunjuk. Kemudian nang ini jari apa ngarannya? Jari manis ngarannya aja, mun manis kada. Kalau coba pang jilat ja. Wah, ngarannya aja. Nah, makanya mun Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin meumpamakan jari manis ini apa? Sebagai pemuda. Masa-masa nang paling indah, masa-masa nang paling manis. Nih, jari. Nah, itu Imam Ghazali. Nah, nih. Batatai tiga. Nah, tapi nang ini tadi, ini menjepit. Nah. Nah, ini batatai. Nang ini balain. Nah, nang ini disulisihakan ke belakang. Nah. Nah, melihat kalau di itu TV ganal tu lah. Nah, ayo di-zoom dulu supaya bebinian melihat. Nah, maksud kada melihat jua. Nah, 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 nah. Berapa detik nih, mun di TV ini bayarnya nih berapa ini? Sponsor nih. Nah, dijepit. Hakikatnya napa? Nih, nah, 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 ulun cabut nah lah. Posisinya kayak ini. Nah. Alif, lam, lam, ha. Allah. Nah. Nah. Itu besiwak. Lalu besiwak kita. Besiwak tuh dari gigi atas sebelah kanan. Dari gigi atas sebelah kanan. Bergerak ke tengah. Sampai ke tengah, turun ke bawah. Nah, turun. Terus ke bawah bagian gigi nang di bawah, paling kiri. Imbah itu putar ke atas. Tetap posisi di sebelah kiri. Putar ke atas. Terus jalanakan ke tengah, turun pulang. Turun, terus ke gigi nang paling kanan pulang di ujung. Naik pulang. Terus nang kaya itu tadi, seperti angka 8. Terus, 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 tiga kali sudah. Dari ujung sini tadi masuk ke dalam. Ya. Atas dulu. Atas ini terus saja. Ke bawah. Tiga kali. Terus cabut, hanyar julurakan ilat sakadarnya aja, jangan bilang kaya itu. Sakadarnya aja, artinya nah. Nah, lalu ini kita geser sedikit, dipanjangi supaya ini mencapai ke tengah ilat kita. Nah. Satu, dua, tiga. Mbah itu atas. Set sekali. Sekali. Set sekali. Setnya tinggal. Kalau wah kena bawudu, set jar. Kenapa umanya aja kaya itu jar nang laki. Nah, Guru Sanuri malah jadi pakai set kaya itu jar. Bah, nang ini terlalu jujur. Urang menyontohakan aja. Nah, kaya itu tuh basiwak. Kenapa jadi nang kaya itu? Nabi Muhammad basiwak seperti itu. Artinya, gawian kita ketika basiwak kada ngalih handak maingatakan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad aja nang kita ingatakan di dalam gawian ibadah-ibadah. Akhirnya karena Nabi Muhammad aja di hati kita nang kita ganang, akhirnya kada ingat lagi kita lawan diri kita. Itu nang ngaran fana fi Rasulillah. Kada ingat lagi lawan diri kita. Muhammad aja, Nabi Muhammad aja nang kita ingatakan. Di mana-mana kita gawian, di mana-mana kita baamal, di mana-mana kita apapun, Nabi Muhammad aja nang kita gawi, nang kita ingatakan. Hancur diri kita akhirnya. Kada ingat lagi. Nah, itu tuh. Basiwak. Tuntung basiwak. Jam berapa tuh sudah? Ai. Oh, undai asa karing rakungan. Ih, lewat sudah jamnya, ma lah. Nah, kada tuntung ini. Bah, iya pang. Lewat jamnya, minta maaf banar nah. Ayo satumat lagi. Lalu kita imbah itu berkumur-kumur. Imbah sudah tadi nang dibarasihi di sini, kada lengket lagi nang bakas makan napakah. Nah, kada lengket lagi, hanyar kita berkumur-kumur dengan kedua belah tangan kita. Kedua belah tangan kita ini rajah. Coba lihat, 81, ini 18. Berapa jumlahnya? 99. Siapa yang punya nama nih? Allah. Rajah. Nang kita kumur-kumurakan, banyunya itu diwadahi rajah 99 asmanya Allah. Napa nang kawa manahan 99 nama Allah Ta'ala nang itu? Kadada. Itu nang kita kumur-kumurakan sebagai benteng muntung kita ni jangan lagi lain pada nang 99 nang itu lagi nang dinyatakan. Nah, bakumur-kumur dengan dua balah. Nah, badua ngarannya mun dalam fikih nang takandal tu kitabnya ngarannya madmadah, berkumur-kumur. Bakumur-kumur kita. Kumur-kumur. Sisa dari kita berkumur-kumur, batuntung, pup, pup, pup. Nah, kaya itu. Itu tuh anunya tuh. Ya, contoh aja jua pulang lah. Kada kaya itu kena. Babunyi, psh, aja pulang. Ah, ada. Contoh, sisa kita bakumur-kumur, lalu kita istinsyak ngarannya. Apa? Memasukkan air ke lubang hidung. Lah, memasukkan banyu ka hidung. Mamasukakannya ni dimapa? Sadang aja mahiyutnya tuh, kada lamas, sekadar aja. Makanya sisa daripada kita bakumur-kumur, hiyut. Hanyar dikaluarakan. Tiga kali kita bakumur-kumur nang kaya itu. Kaitulah Rasulullah. Arti kaitulah Rasulullah, bila baudu nang kaya itu, nampaklah wujud Rasulullah di batin kita. Sunat-sunat wudu. Inggan sini aja dulu nah, ingatakanlah, inggan bakumur-kumur ya. Ingat, kalau aku kada ingat kena, kami ingatakan. Nah, inggan situ aja dulu. Mudah-mudahan apa yang kita baca pada malam hari ini diberkahi dan diberikan Tuhan manfaat dengan berkeberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا لطيفا بالعباد ألطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد. يا لطيفا بالعباد ألطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد. نسأل بطه والعباد أهل السرائر والوداد وبحق تنزيل الجواد تحيي البلاد مع العباد. يا لطيفا بالعباد ألطف واسق البلاد وارحم يا جواد قبل الترحم والفساد. عبدك ببابك واقف ومن عذابك خائف وبفنائك عاكف يرجوك تدرك بالمراد. يا لطيفا بالعباد ألطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد. يا ذا الجلال وذا الكرم نطلبك ترحم من جرم وامح الكبائر واللمم وافتح لنا باب السداد. يا لطيفا بالعباد ألطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد. يا رب وارحم ضعفنا ووسع العيش لنا ولا تؤاخذ من جنى إنك لطيف بالعباد. يا جواد، قبل التورم والفساد، فاداركوه بالثبات، وأسعدوه قبل الممات، بخير عيش في الحياة، وحسن ختم مستجاد. يا لطيفا بالعباد، الطف بنا واسق البلاد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التورم والفساد. ثم الصلاة على الرسول خير الأنام أبي البتول، ما لاح برق في الفصول، والآل والصحب الجياد. يا لطيفا بالعباد، الطف بنا واسق البلاد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التورم والفساد. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة اغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات، وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا، والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى رسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الهب، وآله وصحبه عداد تحصي الصحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.